ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าอาจารย์ดร.แสนชฎารำผู้ดำเนินรายการถกปรปวาทและผู้ชมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV สารงานพ่อต่องานใหม่รวมใจไทยเป็นหนึ่งถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลล้นเกล้าในรัชกาลที่10ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าผู้ดำเนินรายการถกปรปวาทท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับถกปรปวาทวันนี้ซึ่งก็ในช่วงแรกเราก็อยู่ในช่วงที่ได้ร่วมถวายอาลัยนะครับแด่พระองค์ท่านที่ได้ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยในช่วงนี้รายการถกปรปวาทของเรานะครับก็จะมีช่วง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนั้นก็เป็นส่วนที่เราได้ชมในส่วนของพระราชพิธีในส่วนถวายความอาลัยแล้วก็ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยแด่พระองค์ท่านนะครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการถกปรปวาทของเรานั้นตั้งแต่ต้นปีมาเราก็พบกันโดยลำดับนะครับถ้าวันไหนตรงกับวันพระกระผมก็จะได้น้อมนำเอาสาระสิ่งที่ดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของรายการถกปรปวาทของเราวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ไม่ตรงกับวันพระแต่อยู่ในช่วงซึ่งประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าร่วมถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านครบจำนวน100วันตั้งแต่วันที่13ตุลาคมพุทธศักราช2559จนถึงประมาณวันที่20มกราคมพุทธศักราช2560ในช่วงนี้ก่อนที่จะพบกับเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านก็ต้องขออนุญาตกล่าวมุทิตาสักการะแด่เจ้าประคุณพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระที่ได้รับการแสดงกิตติคุณที่ได้ประกอบคุณงามความดีในการประกาศพระศาสนาโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพวรางกูลล้นเกล้าในรัชกาลที่10ได้ถวายเมื่อวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2559ต่อคุณูปการต่อพระคุณเจ้าหรือตั้งแต่เจ้าประคุณสมเด็จพระราชาคณะแล้วก็พระเดชพระคุณพระราชาคณะพระสัญญาบัตรและก็พระครูตลอดถึงพระอธิการต่างๆที่ได้มีโอกาสในการสนองงานพระเดชพระคุณทางด้านศีลธรรมจริยธรรมอันดีก็ขอมุทิตาสักการะเจ้าประคุณแล้วก็พระเดชพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันต่อไปก็คงจะได้นำรายละเอียดมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันในการที่จะถวายความลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระองค์ทรงพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์นะครับตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วก็ตั้งแต่พระบรมโอรสาธิราชที่ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินขณะนี้ก็เป็นพระบาทสมเด็จขอประทานโทษนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลและพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาตลอดถึงทุกพระองค์นะครับจนกระทั่งถึงในส่วนของบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ได้กอบกู้ในส่วนของประเทศไทยให้รอดพ้นจากความยากจนซึ่งถ้าใครที่อยู่ในยุคของเขาเรียกว่าเบบี้บูมเมอร์
ก็คงจะทราบนะครับว่าความยากจนนั้นเป็นอย่างไรหรือก่อนนั้นก่อนยุคเบบี้บูมเมอร์ซึ่งความยากจนนั้นมีอยู่ทุกหัวระแหงซึ่งกระผมเองก็อยู่ในช่วงของเบบี้บูมเมอร์ซึ่งก็ประมาณก่อนพุทธศักราช 2506 เนี่ยนะครับนับขึ้นไปเนี่ยความยากจนเนี่ยมีอยู่แทบจะเรียกว่าทุกหัวระแหงแต่ตั้งแต่พระองค์ท่านได้บุกป่าฝ่าดงแล้วก็ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆนำเอาความเจริญนำเอาวิวัฒนาการต่างๆตลอดถึงเหตุการณ์ต่างๆนั้นเรามาได้ชมในช่วงนี้ก็ด้วยพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยซึ่งเราไม่เคยได้มีโอกาสได้รับชมมากมายนะครับในที่นี้ก็ต้องขอบคุณผู้ที่นำอัปโหลดขึ้น YouTube ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับวันนี้ก็จะขอนำเสนอในช่วงที่พระองค์ทรงต่อสู้กับความยากจนแล้วก็ในการที่จะต้องไปต่อสู้กับความคิดดั้งเดิมของผู้คนซึ่งปลูกยาเสพติดบนภูเขานั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมในตอนที่ 14 นะครับ King ภูมิพล of Thailand 2522 ซึ่งพระองค์ได้ต่อสู้กับความยากจนอย่างไรเราไปรับชมพร้อมกันนะครับเชิญครับ Always the maps, even in the lunch break. But it is not merely driving himself for the sake of driving himself. It is part of a very deliberate method of working. First, he listens to anyone who approaches him with a problem. Then he makes himself take time to think about the problem on his own. He will then propose a plan. Sometimes he will suggest a scheme to the government and leave them to implement it. Sometimes he will start an experimental project which he will initially finance himself. Increasingly, his pilot schemes are developed for general use throughout the country. There is often a lot more walking than this. Before the days of helicopters, much more walking still. Many of the villages can only be reached after walks of 3 or 4 hours. It is necessary to keep fit. The Queen can swim a mile without discomfort. All the royal family jog regularly, the King most often late at night after finishing work. Their energy is physical as well as mental. It has now been discovered that the north of Thailand can grow a vast variety of crops. Coffee is one of them, and coffee growing is developing rapidly. The King is now visiting a Meo village. The Meo are the largest in numbers of the hill tribes. There are about 50,000. Which are subdivided into green Meo, black Meo, white Meo, red Meo, and striped Meo, so called from the colors of their skirts. Not all these subdivisions live in Thailand. As with other hill tribes, they're also found in Burma. The hill tribes of Burma and Thailand have far more in common with each other than either do with the countries in which they have been deemed citizens by map-drawing politicians. Up here, the King has worked very hard to encourage them to abandon their nomadic life and settle down as Thai citizens. The spotter aeroplane is always overhead in case of trouble. The problem with this country and so much of the north is not naturally poor soil, but erosion. The semi-nomadic tribes slash and burn the forests, cultivate their own patch until the soil is exhausted, and then move on to destroy more of the valuable teak forests. The erosion of the hills is causing floods in the plains. The main traditional crop of all the hill tribes is the opium poppy. The juice is extracted from the unripe fruit. Care must be taken not to slit right through, or the juice will flow inside and be lost, and also stop the seeds from ripening. Most of the opium is processed into heroin.
But very little of the huge profits that the city middlemen get come back to the poor peasants who grow and smoke the opium. These people have smoked opium for centuries. They see nothing wrong with it. Indeed, it has been said that this kind of opium smoking is hardly more harmful than smoking tobacco. Furthermore, it is often used as a painkiller. The king refuses to punish the hill tribesmen as lawbreakers. Instead, he is very concerned to persuade them to grow alternative crops which can be more profitable than poppies. The king conjectured that the flowers and fruit trees of the temperate zone could be grown successfully in these upland regions of Thailand. He put experts to work, and it was discovered that he was right. Whether it be flowers such as carnations or fruit such as apples, peaches and strawberries, the produce will sell for far less in Bangkok than imports from Europe or America, and yet still earn the hill tribesmen a greater profit than they would get from opium. They even export bulbs to Holland. Schemes have also been started whereby plants are grown to a certain stage in these cooler uplands, which makes for stronger stock, and then transplanted to the plains, where they mature more rapidly in the greater heat. Such schemes, started by the king, are now backed by the United Nations as part of the war on drug production. They not only increase the hill tribes' prosperity, but also increase the opportunities for cooperation between the hill tribes and the Thais who live on the plains below them. Isn't it true that most of the heroin, which is smuggled out of Thailand, actually comes across the border from Laos and Burma, and whatever you do with your projects, you still can't control that? The role project can do to not to stop, but to improve the situation is that so that the people here, many of them are the hill tribes, they have friends, or they have relatives all over the route from Yunnan to Tibet and down to our country here. It's a long way, and they walk. They have communication, very good communication. Apart from what you can see in the mountains, there's something you cannot see. It's the spirit of these people. They come and go, and they say that there's the King's project. They spread the information. They are better than the information service of Bangkok. If we postulate that the opium is grown outside of this country and the heroin factories are outside of this country, only the trade comes through. Why should we go on helping these people to grow lettuces, if you want, or strawberries? Well, we have the opium or the narcotics problem is only one, as I told you at the beginning, it's only one of the aspect of the problem, or say the task we have. The other task is to give these people a better way of life. So this we continue, even if, and I don't think it is very near future, if the opium is eradicated like smallpox has been. We have to continue this program for a long time so that we give these people a better life, and also so that everyone will get the benefit of it. Is the king's life at great risk on these trips? A member of the royal family, Princess Wipawadi Ransit, while traveling by helicopter to a remote village, was shot down by insurgents and killed. The king's helicopter is painted in conspicuous colors. Princess Sirinthorn told us, the insurgents shoot up the village on the day before we arrive and the day after we leave, but not on the day of our visit. That's how it is at the moment, anyhow.
The royal family use helicopters to visit the more isolated parts of Thailand. Frequently on such visits, they perform life-saving service by removing sick people to hospital, or in the case of a border raid such as this, lifting out the dead and wounded. The king's work among the peasants takes him closer and closer to sharp personal danger. One day, perhaps, there will be communist insurgents who would not care much about murdering a king. There is all sorts of danger anyhow. Vietnamese troops on the border, communist subversion inside the country, and refugees in their hundreds of thousands putting strain on those who have to feed them and offering ideal cover for communist infiltrators. One of the king's many hobbies is firearms, and amongst other things, he has designed a gun mounting for helicopters. Is the time coming when he will have to put this knowledge to practical use? ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบ The Soul of Nation นะครับ Soul of Nation ก็คือศูนย์รวมหรือว่าจิตใจแห่งชาตินั่นเองนะครับพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมของจิตใจของคนไทยทั้งชาติแม้พระองค์จะทรงบุกฝ่าดงไปนะครับเราจะเห็นว่าภาพในลักษณะอย่างนี้ในช่วงอายุของเราที่ผ่านมาเนี่ยน้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เห็นนะครับถ้าพระองค์ท่านไม่ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยอย่างที่เราได้ร่วมไว้อาลัยแด่พระองค์ท่านในเวลานี้เราก็คงอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือไม่ก็ไม่ได้สนใจที่จะดูนะครับแต่ว่าในระหว่างนี้เราจะเห็นว่าที่พระองค์ท่านได้ทรงนำพระบรมวงศานุวงศ์บุกฝ่าดงไปตามจุดต่างๆความธุรกันดารต่างๆก็เลือนหายไปนะครับอันนี้ก็ไประดับหนึ่งเลยนะครับความกันดารนั้นหายไประดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสได้มาชมอีกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปสู่บรรยากาศของพบกับสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมาพบกันในตอนต่อไปนะครับเชิญครับผม เรามาร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยการพัฒนากายวาจาและใจร่วมเรียนรู้หลักธรรมและแนวทางดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขไปกับดร.แสนชฎารามอาจารย์นักธรรมผู้ที่ตนเพื่อพระพุทธศาสนามากว่า30ปีบาหุมสหัสสมภินิตสายุดันตังกิริเมฆลัมมุดิตโฆรสเสนมารังดานาดิดัมมวิธินาจิตวาतं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि มหัศจรรย์แดนพุทธภูมิศูนย์กลางกึ่งกลางสะดือของโลกดินแดนศักดิ์สิทธิ์สถานที่รองรับการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าในโลกสังเวชนียสถาน4ตำบลที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานกุลบุตรกุลธิดาผู้เกิดมาในภายหลังควรน้อมกายวาจาใจเข้ามาทัศนาให้เกิดธรรมสังเวชเบื้องหน้าแต่กายแตกย่อมมีสุคติเป็นที่หวังนี่คือพุทธพจน์ตรัสกับพระอานนท์ที่กุสินาราพลังบุญกรุ๊ปนำพาท่านกราบนมัสการพุทธสถานอินเดียเนปาลอย่างถูกต้องถูกตรงตามพุทธโอวาทโดยคณาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์นำโดยอาจารย์ดร.แสนชฎารามอดีตพระนักศึกษาในมหาวิทยาลัยพาราณสีรุ่นบุกเบิกอาจารย์นักธรรมผู้อุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนามาเกือบ30ปีพร้อมทีมงานบันทึกDVDเก็บความทรงจำของท่านนานแสนนานไม่รู้ลืมอิ่มบุญอิ่มกายใจกับคณาจารย์ผู้รู้จริงสำรองจองที่นั่งด่วนนั้นติดต่ออาจารย์ขวัญโทร02 693 9581 087 099
087 099 91